Imi nasabutan asin na utob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Igwa na kita nin 3 minutos makalampas ang alas 6 din pagkaaga. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahagod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga tao nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1FM. Si Alvin Yovit sa Tingog nin Barangay. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para sa bano na kabloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm that fall, bangong kumaka-bloom. Charm that fall, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bano mo, kabloom sa hamot. Charm that fall, bangong kumaka-bloom. Charm that fall, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing.
dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield ko. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield ko. Pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Starwax, Starwax Wax. Starwax, Starwax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Starwax, Starwax Wax. Kitang na to the max. Starwax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Starwax, Starwax Wax. Kitang na to the max, max, max. Starwax floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. My senses fire, my senses for a while. Heaven can wait, but all I wish in disguise. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us stay young, let us wait forever. We don't have the power, but we've never seen the hurt. Sitting in the sun, take a walk on the shore. Keep the music stopped. Can you imagine when this race is won? Can I go and faces into the sun? Praising all the birds, forgetting that you is great. Basta Bob Remix. DJ Boss Mike. Basta Remix Squad. Sige, barheda pagkamuning po sa sendo ka, boss. Welcome digdi sa programa ini po ang programang Tingog din Barangay. Saturday edition. Pizza 16. Sa bulan po nin September 2023. 1FM 88.3. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Legazpi 1080 asin man sa DWRN Radio Pilipino Legazpi 65 Naga 657 kHz. Wanya na pagkaldaw nin Sabado. Sondo kitang alas 8 ngunyanin pagkaaga sa programa. Facebook Live 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi. Daban sa mga drivers on the road na nakaantabay ngunyan na pagka-morning. Good morning po.
Sa may mga birthdays ko niyan, maligayang happy birthday po sa Sendo ka, boss. Siyempre duman sa may mga kamatian ko niyan po, Get Wilson. Sa kabos na nakatutok na tutok na. Digdi po sa tuyang programa ko niyan na pagkaaga. Good morning tabi sa Sendo nga amin. Ibahan po tabi nindo ako, mintras ka mo nagkakaping ko niyan. Dainin kuwan ko niyan ano. Dainin trabaho. So mga empleyado kan sa tuyang gobyerno. Paingalo. So mga casual tapos job orders, wala man sweldo, paingalo ka mo eh. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow where nations are at peace and all are one in God. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never Oy, 99 days na sana ha. have 99 aldaw na sana po tabi. Pasko na naman. other New Year starts and Kumusta sa mga ninong tapos mga ninang? Garumanga na ang kitangon niya na December kay ni ano? hearts. Mga naan kitangon niya na December na December po tabi. In every Dakulan mga inaanak. song the community Mabintahon eh. Mabintahon po tabi. Kagulpi ang inaanak. Sus Mario, si po ang buhay tadigdion yan. Di bale? love Di ka man daw makasayuma eh. that first Di ka man daw makasayuma. Pag kinua ka po tabi. Christ Minsan sabay-sabay pa ka. come and see Pas na mo na gayon. Pas na. one big joy Napagaraw kayo ng December, bata, ang problema kan mga kwan baga Darwin. of the Lord. Sumagurang kan mga inaanak mo, nagpo-post sa Facebook. Alimbawa ngaya, tinaawan mo so inaanak mo, ipipost iya. May we Pag dai pa po nakakatao so ninang tapos si ninong, pigpo-post pa. Uyugon mo as another Uyugon i-post ka dyan sa Facebook. Kaya makanaram ano? Makanaram. Makanaram. Maray ka itong so bako pa sa Facebook. Christmas Tako ka ito. holiday. Nagninong man ako. Tapos, one time, Never forget lingaw ko na nga ni po tabi eh, kung naging ninong ako ka ito. Nag-eskwela pa ako eh. Nag-eskwela pa ako ka ito. Ninong na ako sa bunyag po. Tapos, of Christmas. after po tabi years, tora pa bagang Facebook ito. After a years po tabi, may nagchat-chat sa kuya. Good morning, Ninong. Sabi ko, Ninong. Sabi ko, kisay ka aki. Inapot ko po, talingaw ko na. Lingaw ko na po. Nag-eskwela pa ako ito eh. College. Inapot ko, ika ngaya daan ninong ko. Sabi ngaya ni Papa, sisay anama mo. Isus Mario si po. Sisay anama mo. Di tinaram. Tapos, inapot ko kay Madiris. Ninong baya ako? May pigninungan ba ako? Ata ngaya igwa. Tapos sabi ko, pag dararaga na baga po tabi, surultiro na, masupog manatawanan mo ki 500 adi. Tapos sa laog din 18 taon po, 18 years, siningil ka po, dahil ka lamang nagtao, siningil ka, alanganin man tawanan mo po tabi din 500 pesos.
Sabi nga ipo tabi, saan ba aabot yung 500 pesos mo? Di ba? Ang luwas mo kayan, ma-order ka duman sa Shopee. Yung hindi ho branded. Hindi branded. Kung branded, mga 1.5 pinakababa di. 1,500 pinakababa. Pag branded, ipo yan. So sa pangtaas na yan dahil ka na sa pangbabata, medyo masakit ito. Kung sa pangbaba po tabi, mga 5,000 iyan. Ako lang man. So letter L, pira ito, 4,500 adi. Pantalon na letter L. Tapos so letter G, tabi 5,000. Di kaya. Sa pangtaas na sa 1.5 pwede na. Bala ka naman magpamasahe. Itao mo 1,500, tadaraga soltero na. Tao mo 1,500. Bala ka naman mag-diskarte kang pamasahe mo. Isus Mariusip talaga, makonsumo. Sige 17 minutos po makalampas, alas 6 din pagkaaga. Ano po ang satuya na mga istorya kunya na pagkaaga? Nag-post the other day si dating Governor Noel Rosal, Governor-elect Noel Rosal. Ano ini? Tatawanan talindalan digdi sa satuyang programa ta Sabado man ngonyan. Itong so may kinaraman po tabi sa Aleco, tapos itong so utang na 512 million na gusto po tabi na utangon kang provincial government. Tangani po tabing makwanda ngani da po tabi na kompleto itong hospital. Tapos sukamugtakan man kan Aleco, tayo supposed ni dating Governor Noel Rosal. Ata si Governor Noel Rosal baga, iyo iniso nag-asikaso po. Iyo iniso nag-asikaso, tabi, duman sa Aleco, kunata na ibalik yan sa kooperatiba. Naibalik po tabi sa kooperatiba, so Aleco, na dati po tabi na APEC. Pinanggustuhan kita kan APEC kahit adi. Pinanggustuhan. Bako po karaw so hagad sa tuya. Yugon mo yan. Ngunyan, pwede man sa napalan po tabi na magbayad kanin mga 600. Tako ngunyan, nasa 600 na sana yung pigbabayadan ko sa Aleco. Dati sa APEC, pinakababa ko po tabi is 1,200. Dakulo na yan ng mga solar pa. Napigagamit ko. 1,200 dati kayo ito. Gulpihon talaga. Pag-isip-isip ko, talagang ginulpi kita. Ngunyan tabi si ring kayo laban. Si dating Governor Noel Rosal, nag-post itong sukan. Pero anyway, taod-taod yan. Tapos, pag-urulayan taman, takasod man, nagatindir man po tabi kita kan... sige. Iyo pala adi. 20 minutos na po makalampas ang alas 6 din pagkaaga. This time check is brought to you by ang Provinciano Party List. Okay. Mamaya na so iba. Maya na so iba po. Sabi ko sendo, one, ang issue po digdi takasodma inatindiran ko ini. Inibagang sa mga kahoy na pampasahero na diyan sa mga kadagatan. May mga dikatig pa di. Tapos, so diyan po tabi
na problema sa may area kan sula. Grabe baga dyan, ang sula channel baga, dapat i-preserve da iyan. Because iyan ang taguan po tabi kan mga barko pag tapos bangka pag kakaigwanin makusog na mga bagyo digdi sa satuyang palibot. Dapat mapreserbar ta iyan po, nata. Naday po maabuso nin marhay. Diba? Day maabuso nin marhay. Ngani na may magamit pa kita sa mga masunod na henerasyon. Diba? So mga aki kan aki ta. Mga aki kan aki ta po. Dapat na magamit pa yanin matanos. Ngani na day kita nin rimalaso digdi. Tadakulon pa lang dyan may mga naglubog na nga ipalan dyan na day po tabi na riparo. O sisayan kay po na magbantay digdi. Ang Philippine Coast Guard dapat Philippine Coast Guard. Kundi ang Philippine Coast Guard ay manggayod na riparo yan ta simpre busy man gayod or talagang kulang lang po tabi kamo sa pag-asikaso adi. Di ba? Kulang lang kamo sa pag-asikaso. Ngani po na maintindihan nindo ini. Tapos, igwa man po tabi digdinin issue ta mapik season baga kita paabot na baga po tabi so Todos Los Santos so kalagis man sa kuya All Saints Day tapos All Souls Day Ondas maabot na po sa Ondas kay puhan po ta bata iyan na Ondas na yan, medyo kuwang kita Oralawig po tabi yan na bakasyon Pwedeng makauli sa mga hali sa Metro Manila. Pwedeng makauli po because mapoon ng Sabado, Laog, Domingo, tapos October 30. October 30 po tabi is holiday because election day yan. Tapos pag October 31, ipit na po, Then naman kilaog kaan sa gobyerno, tapos pizza ono, Miyerkules, iyan po, holiday iyan. Lalo na dyan sa Matnog Port, Taan Matnog Port, baga sa Sorsogon, talagang grabe po ang problema dyan sa oras na, grabe talagang problema dyan sa Matnog Port, sa Sorsogon. Kung peak season, Pasko, iyan na mga ralawig na bakasyon. Grabe dyan grabe po dyan. Igwa kayo dyan siyempre, igwa po tabi din mga pampasayro dyan na barko. I think, sabi kan, 13 ata 13. Tapos, ang nag-ooperate po tabi is 11. Tamay raot na 2. Okay? Dyan sa Matnog Port. Tapos sa Pilar. Ini man sa Dracula po tabing pier tanig di ba ka? Medyo Draculang pier. Ya pa? Sige. So taod-taod naman pluvial ngon yan sa Camarines Sur, sa Naga. Pluvial procession ngon yan at yan hapon sa Naga City. Pinya Francia. Di ba? Urat yan. O dyan, pag ulay-ulayan tayan, uli na. Basahon ko na ngunay ni Darwin, tagani na, day na ako nin utang. Basahon ko na ngunay ni, dali na. Subid na lang kayo. Dali na. Alat ha. Say na nga ni. Say na nga ni ito. Pasalamatan ta po ang samuya pang sponsors. Digdi sa Novena to Our Mother of Perpetual Help and Bicol Hemodialysis Center, 2nd floor, Esteves Medical Arts Building. Albay District, Legazpi City, Dr. Maria Lorna Yapuong.
Delvo Accounting Firm, Legazpi City, Manager Miss Evelyn Delvo. Yan po ang samuyang mga sponsors, Novena, Tall Mother of Perpetual Health. Boosted ka na ba? Pwede nang makuhaan sa inyong bivalent COVID-19 booster vaccine shots sa pinakarining rural health units as in mga ospital. Ang bivalent COVID-19 vaccine na patunayang mas epektibo laban sa orihinal na COVID-19 strain as in Omicron variant. Ano pang pigahalat mo? Magpa-booster na! Sa booster, siguradong Pinas lakas! Paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para sa bado na kabloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bamong gumagabloom. Charm Fat Con, damit kay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm Fat Con, bamong gumagabloom. Charm Fat Con, damit kay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga.
Max Protectado pa! Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa, unique! Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Philippine Standard Time. 31 minutos na makalampas po ang alas 6 din pagkaaga. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Like and share. Like this and share. www.facebook.com/onefm.ph Facebook.com/1fm.ph Okay. Facebook.com/1fm.ph You're only one. Pasalamatan ta po ang sabuya pang mga sponsors. Piña Francia Coverage 2023, Tancholing Hospital, Imperial Court, Subdivision Phase 2, Legazpi City, Engineer Vincent Raymond Tancholing, First Prime Steel Corporation, Peñaranda Street, Legazpi City, Mr. George Gerald Bacay, Manager, Dr. Maria Luz Tabuina Makasidag, President, Bicol College, Daragalbay, Mr. Alan Imperial, DPWH First District Engineering Office, Airport Site, Legazpi City, William Sons Corporation, Rizal Street, Legazpi City, Mrs. Marisa Amados, Manager, Doc Abner T. and Family, 1104, Pirari Street, Imelda Roses Avenue, Cruzada, Legazpi City, Honorable Ato Valladolid, City Councilor, Can Legazpi City, Miss Evelyn Delbo and Family, Manager, Delbo Accounting Firm, Rizal Street, Legazpi City, Honorable Vincent Baltas III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Yan po ang samuya ng mga sponsors digdi po sa Piña Francia Coverage 2023.
Sige, balik ako digdi sa programa. Igwa na kita nin 36 minutos lihis an 6 o'clock in the morning. Kumusta na po tabi kita gabos ngunyan na papahingalo. Pahingalo ngon na so iba. Ako sa aga pa sa tuyang pahingalo. Yo. Maka rest. Yeah. Sige. Anyway. Pagurulayan ta po ini na issue. Oy, kulibat ko palan. So, ano ini? Itong issue po tabi na may kinaraman sa OFW baga na ginadan si Jolie Biranara duman sa Kuwait na patunayan guilty. So aki kan siyang amo na 17 anyos ni rape, nagbados pa sa OFW, tapos ano ba yun? Pinagugulpi, tapos sinulo pa duman sa disyerto. Sinulo pa po tabi duman sa disyerto. Iyo po at least na tawanan nin pagkakataon yung justice na mai-serve duman po sa pamilya kan Ranara. Okay? Ano pa po ang sa tuya na mga istorya ngonyan na pagkaaga? One, sabi ko sa Indo baga po, si dating Governor Noel Rosal, react na po, nag-post sa iyang social media account. Nabasa ko na po tabi ini. Di ko nakaulay si Gob regarding digdi. Ini po yung mapadapit sa 512 million pesos na utangon. Pero igwa tabi din paliwanag baga digdi. So, provincial government through Attorney Grix Lagman. Tapos ni Board Member Mel Abadesa na ang sabi, need talaga po na magutang because yung 700 million na inutang po tabi kan dating administrasyon ni dating Governor Al Francis Bichara na ubos na para sa first and second floor. Ang utango na 512 million pesos para po sa third and fourth floor. Ang bangko pirming gusto magpautang. Ta kasi ang local government unit may pondo po para sa pangbayad kan sa indang utang. Diba? Dayman ki problema eh. The point is it proper na kamo po, kitang mga albayano, is it proper po na tatawan talang nin dalan yung sarong bagay samantalang igwa kita po nin iba na dapat i-prioritize digdi. Siring po tabi kay ni na pagpaparahay kan aleko na pwede man siguro na matabangan kan provincial government. Ta kasi yung original plan kayan, matabang yung provincial government. Tangani na maging matanos po so dalagan kan aleko. Because as of daw, kung aapotunin do ako 1 to 10, the highest score is 10, ang serbisyo po kan aleko ngunyan, digdi sa satuya, day po kita makasingko. Day po makasingko. Why? Marauton baga po ang serbisyo kan aleko ngunyan. Yao na po, so hindi pa naman Pasko, nainot pa mag-Christmas light. Diba? Day pa po ma-rehabilitate din matanos after na
makaputan ini kan APEC. Takan kinaputan ini kan APEC tabi. Day mananggid kita nagpo-problema po sa pagbayad sa bulan-bulan duman sa mga power producer na pinagkakuanta po tabi kan supply nin kuryente because problema yan kan management kan APEC because privatize ito. Diba? Then sa rehabilitasyon kan mga facilities, bako ta problema, ang sa tuya lang po tabing obligasyon bilang consumer is to magbayad po kan bulananta na konsumo sa kuryente. Na yun na nga po tabi ito, kada kula po yung pinagbabayadan ta bulan-bulan. Halos ka ba nga yung kumbaga nabawas na po, na-discount ta between Alico and then APEC, halos ka ba nga bulan-bulan. So nakasave kita po tabi duman sa pinagpipreparatang pangbayad. Yan kasi, mapreparar ka baga pag sweldo mong katapusan, o ni nga pangbayad sa kuryente, o ni pangbayad sa loan. Di ba? O ni pangbayad sa tindahan. Nagkautang kita because empleyado baga, yung mananggadaan, bayad ka, utang. Bayad, utang. Ganun ho yun. Ngunyan, at least nakakuang kita, nakaburubong karas nindiit because of Alico. Kaya lang ang problema, yung performance, kung sa quality po kan serbisyo na ipinagtatao sa satuya, hindi ho talaga quality. Hindi ho quality, bako arog ito kan APEC na makaskas yung pag-resolve duman sa problema. Na supposed to be dapat yung provincial government after na mahali na po tabi sa kamot kan Alico, kan APEC yung pamamahala kan kuryente tadigdi, kan power supply tadigdi. So provincial government ko ta na iyuan magtatabang digdi sa Alico. Dahil po ngunyan. Why? Nakapokus ko niyan po duman sa ibang mga project. Arog nga ni kan hospital duman sa third district. Which is, sabi po ni dating Governor Noel Rosal, ang sabi po niya, dapat nga day man niya problema na pukusan ta ito, pero day taman dapat pag-ubuson nata. Kasi may mga bagay na mas kaipuhan ta. Ang kuryente po, saro po tabi ini sa mga requirements kan mga negosyante. Kung ang mga negosyante po, sige an arakiak because sa poor performance kan power utility, wala po kay mangyayari, ekonomiya po niya to ang masasakripisyo. Kasi, kanailing ko supos, nabasa ko. Sabi ko, parang tama din. Kasi, nata magparapokus lang kita duman sa saro, na anang kawon po. Yugon mo an uminabot sa 1.2, 1.215 billion. 1.215 billion po yung utang ta sa saro sa na po tabi na particular na project. Di naman kita makakautang. Nata, data naman po tabi pwedeng babayadan. And remember po na ang babayadan ta per year sa interest rate sa na po tabi pigbabayadan ko niyan is 40 million. 40 million kada taon. Sen pa kita makuakaan. Sen mo pa po tabi ko koon sa pag-upgrade kan mga district hospital, Siring Kansiga, Cagraray, Villa Hermosa, Rapu-Rapu Hospital. Kadakol-dakol pa po yan na mga health facilities na dapat tatawan ang taning pukus. Saro lang po tabi yung napukusan.
Kasabay na po tabi iding kuryente. Igwa talaga po kita nin problema, may diferensya po sa totoo lang, digdi. Iyo. Pero sabi ko nga Sendo po, ako bilang broadcaster, ipinaglatag ko lang po tabi ni Sendo, kamo na po yung bahala na mag-comment. Dahil ko naman po tabi kamunin sa diring pag-iisip, may sa diri kamong mga opinyon, digdi po tabi sa isyong ini. Iya baga? Basta para sa kuya, sana po, sana, bako lang po saro na project ang tatawalan tanin focus, kundi gabos, mas kitig diriit, basta po tabi igwa. Di ba? Mas kidiit, basta mataram siguro si mataram siguro. Iyo man sa nangyatabi ang budget mi. Bako man niarog kami kan congressman na gulpi ang pork barrel. Di ba? 63 billion. Pork barrel 63 billion. Ngunyan baka mga 20 billion Ikot mo yan? Ang project po tabi road opening. So road opening po tabi, ura man tao duman sa puro. Ura man tao pong makikinabang, kundi ang makikinabang, siya, because binarakal sudaga, inagyan kantinan po nagmahal. Magatulan lamunan ko. Gatuludan lamunan ko alat ko na garumay buhok. No, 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 no. Sige. Kamu na po yan. Kamu na po ang magtaulin opinion kay ni. Basta po ako na ilatag ko na and dapat tanganay po tabing maaraman niya to gabos yan. Sige. Sabi kan Maritime Industry Authority of the Philippines, Marina. Bawal mananggad baga po talaga yung pamasahin ay pampasahirong bangka so mga kaya baga dyan sa Rapu-Rapu Albay, Generali, so mga kahoy. So pasiring dyan sa poblasyon, so kahoy po tabi, inarali na itong pampasahiro. Ganyan, igwananin mga puro ferry boat. Yan na po yung kaipuhan. Bakal yan, bakal. Tangani po na masiguro na yung safety kan mga pasahero niya to. Ngunyan, siring kay ni Andaban. Sa ibabagang mga barangay, kasi nayapot po ini, kung ipipis out na gaya sa mga kahoy, mga dikatig, ano ang mangyayari? Ano ang mangyayari digdi na baka man ka boss na barangay, nasisirbihan kan mga puro ferry boat na ini. Pinagtutugutan pa man po. Taso mga kahoy, cargo na lang po yan. Pinagtutugutan niya as cargo. Di ba? As cargo po. Then, so iba naman po, tabi na mga area. Area po. Tutugutan, natural, maski nga po tabi ipapiece out na supposed to be bawal na yan. Tutugutan kasi, alanganin ba naman palanguyon mo sa mga pasahero bawal yan dikatig. Di ba? Bawal ang dikatig. O duman sa mga dain po nakakaaram, yung 3,000 tons na motor bangka pababa, nasa kwan iyan, sakop iyan po tabi kan local government units, duman na kamo magrehistro, then kon sa cargo. Pero pag abot sa pasahero po, hindi ho pwede. Ang pasahero po tabi, anli pasahero dapat sa marina man giraray. Tapos yung enforcement kayan,
nasa Philippine Coast Guard. Kaya lang ang problema, sabi ko ni Sendo, iko din problema dyan sa may area kan, ano ba yan? Bakakay, dyan sa Sula, da pinagreklamo na po tabi nga ni, igwa na nga ki mga naglubog dyan na barko na nakakaulang po tabi, tapos parang igwa dyan ki irahayan na, bawal po yan. Ang sabi kan Marina, nakatalaan po tabi na inspeksyon nun yan, tapos ikukul yung atensyon kang Philippine Coast Guard because dapat na nababantayan ng mga yan. Dapat po na nababantayan ng mga yan. Iyan man silang pinaka-importante, ani. Iyan ang pinaka-importante po tabing bagay digdi. Kasi primero dapat yung safety kan sa tuya ng mga kababayan, lalo na sa mga pampasahero dyan, dapat yung safety po pirmi po na sa marahay. Okay? Alat, igwa pa kita digding iba pa duman sa mga paraan tabay tangon yan. Ege. Anyway. Balita po tabi sa lado nasyonal. Onan mauraga. Sinigaro na po tabi kan Department of Budget and Management na day po pinagbabaliwala kan Office of the President yung power of the force kan Kamara na magluwas ting contingency fund sa Office of the Vice President kanakalihis na taon. Ini so controversial na mga issues regarding sa CONFI. CONFI. Day ko na samputon. CONFI funds. Maurag talaga kamo. May mga confidential funds pa kamo. Ang confidential funds po, not subject for COA iyan. Day po yan send mo nga ginastos ini. Takita baga po, halimbawa, maski sa muya sa private, tinawan kami nin 1,000 pesos, may lalakawon, 1,000 pesos. Dapat, ililista mo so itinerary mo from office to Metro Manila. Pamasahe. Then, naglunad ka nin taxi. Ikakagbo. From terminal to office. 200. O ganun yon. Sa confidential funds po, bilog sa na yan po tabi, ta siyempre yan nandyan sa GAA, General Appropriations Act po. Sa sarong partikular na ahensya po kang gobyerno, nakakaagyan dyan. Ang nga 100,000. Tapos pipirmahan po tabi kan kinuakan intel officer. Pag-report ka yan, dahil mo man kayo po na detalyado po nata, kaya nga ni intelligence gathering, may magusto man kaan po tabing intel officer. Kaya lang sa kuya lang na ko-contest digdi is natata kaipuhan pa yung ibang mga ahensya kang gobyerno, sharing kan Department of Education. Natata kaipuhan pa po tabi ni Intel Fund. Need ba talaga na magtaonin intelligence fund para sa Department of Education? Ano ang intilon digdi? Ano ang kwan? O baka igwa nga dyan ki mga teacher na NPA na. Di ba? NPA. Di ba? Igwa nga yung teacher na parasugal o intel. Parang ganun lang yun. Taano man, dahil man kitret po tabi sa mga teachers. Kung igwa man in threat sa mga teacher po tabi, personal na problema yan po tabi kan teacher.
ang kay po nin igwan intel, yung mga law enforcement, NBI, Coast Guard, and Philippine Army, ay Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, ang PCSO, kay puhan po tabi, intel ninda kung siya nagbubukis. Di ba? Tapos, ano pa yan? Pagkor. So, naging trabaho ba kan pagkor? So, intel officer kan pagkor? Ang naging trabaho po tabi gayod, so pagbago kan logo nagaro na gasolinahan. Di ba? Kaya sukowa, sige po tabi so taan ko baga, sinda, kung an ombudsman po is tanod bayan, kontra po sa mga loko-lokong opisyal as in empleyado kang gobyerno. An kowa po, iyo an bantay kaban. Tanod kaban, bantay kaban. Tasinda po so aaram kung tama ba yung paggasta kan mga taga-gobyerno sa kwarta po tabi kan tao. Sa kabanbayan, kung tama, dahil po na aabuso. Ganun ho yun, kadali. Diba? Kaya lang, siyempre, wala man kitang magiginib because mga kaalyado po anyaon dyan sa taas. Lalo na sa Bicol Group, na mga mauragon ngunyan, mga kaalyado po, iyo yan. Oni pa, Porbel kita digdi magpaaram sa programa, tatawad-tawad po ang DWRL Bareta alas 7, dulo diretso po tabi kita kayan. Okay? Ibinasura po kan Commission on Elections yung kahagadan kan mga barangay kapitan, mga barangay official na tugutan po sindang gumastos ning kwarta kan barangay para po tabi duman sa mga proyekto ta nasa eleksyon ban na po tabi kita. Hindi na ho pwede na gumastos. O sutupad nga ni gayon tapos nada inaso mga tupad-tupad ni Kong. Bawal na po tabi yung tupad-tupad ganyan. Pagkatapos na kan eleksyon sa kanabang kamo pumait. Di ba? Pagkatapos kan eleksyon, fight naman kamo. No problem. Di ba? Pero ngunya na may eleksyon pa po sa barangay, bawal. Kaya nga, na ako nahihiling na mga paratupad ko niyan eh. Dati sa mga barangay, pati na po tabi, so, harong ko gusto ng sigidan. Kan mga paratupad. Kulang na sana magduman sa kodal, maglawag sa kodal, sigidan so harong. Tara naman kibatrabaho eh. Di ba? Mga tupad. Ang kadakol bakantik di sa Ligaspi tupad. Porber po na magtrabaho, maprograma ngo na si Kong. May patarpulin pa tapos ang schedule po tabi is alas 10, maduman alas 12. Alauna ni schedule, maduman po tabi alas 4. Nagkarurutoy sa mga matupad. Nagkarurutoy po. Dahil mo man pwedeng kwanta maprograma si Kong. Maprograma si Kong eh. Ang ganyan, dahil sinda makapasikat po, tabawal. Dahil po tabi pwedeng magluwas nin pirakan sa tuyang gobyerno regarding po tabi igdi sa sa patupad-tupad nindo. Okay? Hindi na ho muna matutupad yon. Pati yung mga tabang sa mga local government unit, bawal na muna yan. Bawal na muna po. Eleksyon laban. Sige. So, mapaaram na ko na po tabi ako ligdi sa programa kayo. Oro at yan. DWRL Bareta alas 7 sa 1FM. Asin sa Radyo Pilipino.
You're listening to DWGO 88.3 1FM. You're only 1FM. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. 1 FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. 1 FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. 1 FM. 1 FM. Your only 1 FM. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas. 704. Hatod kan DWRL Radio Ascenso 88.3 DWRL 1FM. Ang napapanon asin may init na mga bareta di sa DWRL Headline. Sarong oras na pag-atod ng informasyon hali sa mga taong nasa likod kan mga bareta. DWRL Headline. Uya an sa indong tagapagbareta. Marhay na pagkaaga albay asin da Bicolandia. Sa headlines kan mga bareta sa lado lokal tadang calamity o kantidad hali sa quick response fund kan albay tagama para sa pagbutwa kan para o mga apektado kan mga o kan bulkang mayon. Boosting Legazpi City's impact-based forecasting and warning system for flood severe winds. Pinag-gibo na po kan City Government of Legazpi.
Lalaking nagbalyo sa daman sa Tidampo, Lugadan, bakalis mabangga nin pick-up truck o pick-up sa Banwaan kan Daraga, Albay. Barita kita sa lado nasyonal, anom na suspect na inbelto sa pagkawara kan mga sabongero arestado. President Marcos dai makakatindir sa UN General Assembly. Proyekto na seawall sa Lingayen Gulf ipinagladawan bilang pagsasayang nin kwarta. Panibagong serye nin oil price hike pinaglalaman ipapautob sa susunod na simana. Yan po ang headlines kan mga bareta alas 7. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Aldaw na kita ngunyanin Sabado, pizza 16 sa bulan po ng Setyembre 2023. Alvin Dobulel, sendong tagapagbareta, detalyas kan mga bareta sa lado lokal. Gagamiton kang gobyerno probinsyal Kalalbay ang tada na pondo hali sa 30% na quick response fund para sa pagpapabongkaras kan sektor kan agrikultura sa probinsya. Sigon kay Dr. Cedric Dae Pamayo, Kanalbay Public Safety Emergency Management Office, ang 1.3 million na balanse hali sa nasabing pondo ang pinag-alokar ngani na makabakal din mga similya para sa mga paraomang apektado huliman sa pag-aalboroto kan Bulkang Mayon. Sigon sa opisyal, makakatabang naman ini bilang pagandam sa posibleng matinding epekto kan El Nino sa mga masunod na bulan. Paliwanag ni Daep, ang babakalo na mga fast-growing vegetable varieties as in short season crops ang tama sa naman ngunyan na nakaka-experience para albay nin mga pag-uran. Ipinaglonsar man kan City Government of Legazpi sa pakikipagtabagan kan Department of Science and Technology Pag-asa and Green Climate Fund Multi-Hazard Impact-Based Forecasting and Early Warning System. Ang Legazpi ang saro sa 4 na syudad sa Pilipinas na pinagpili na maging pilot area kanasabi ng proyekto kung saan digdi bibilogon ang best practices sa multi-hazard early warning system and links para sa forecast-based action na ma-maximize naman ang impact kan pagtama kan mga kalamidad. Kasabay pa sa tulong mga areas na ini ang tugig raw sa Cagayan, Palo sa Leyte, asin New Bataan sa Davao de Oro. Sa Legazpi City, objeto kay ni na mapalangkaw pa ang capacities na makapag-develop nin long-term climate risk reduction and adaptation measures kontra sa mga hazards siringkan na baha asin ang makukusog na paros. Sinabi ni Engineer Ladi Asor kan Legazpi City Disaster Risk Reduction Management Office na highlights sa 5 taon na project na mag-ship para sa threshold base na impact-based forecasting and warning na nakabugtak naman sa provision asin detalyado kan localized information kung paano sisimbagan ang impact kaini sa publiko. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate,
putik, libag. Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para sa bado na kabloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con. Bangong gumagabloom. Charm Fat Con. Damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm Fat Con. Bangong gumagabloom. Charm Fat Con. Damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield ko. labanan pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado. I-shield ko. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Quince minutos makalampas ang alas 7 ni na pagkaaga, lugadan po ang sarong lalaki makalis na mabangga. Nin pick up mantang ini nagbabalyos sa Tidampong Sakop Kamprok 7, tabon-tabon sa Daraga Albay. Binisto ang biktima na si Edmar Melendres Bigas, 22 anyos, na residente kanasabi ng barangay. Sa report, sarong Toyota Hilux sa four-time o pick-up na binagmamaneho ni Raymond Irog. Sa
Sagario, 40 anyos na residente hali sa Banay, Cabuyao, Laguna, ang paduman sa sentro kan Daraga hali sa Sorsogon City kan aksidente kayning mabangga ang biktima mantang nagbabalyo sa nasabi ng tinampo. Huli kayning nagsapar nin lugad sa Manila na parte kan lawas ang biktima kaya tulos ining idinalagan sa BRTTH para sa medical na atensyon. Mentras ang imbeltong driver patidaan sa iyang lunad na kustodya ngunyan kan Daraga MPS para sa manigong disposisyon. Arestado sa siyudad kan Marikina ang 31 anyos na lalaking hali sa Tiwi Albay dahilan sa kasong pang-aabuso. Pinagbisto si alias Jojo, residente kan Purok Santol, Barangay Nagas sa Tiwi na presenteng nakairok sa nasabing siyudad. Sa report na kuakan mga otoridad ang kinamumugtakan kan akusado kaya tulos na nagkondusir ng operasyon ang mga ini kontra sa iya. Kan makaabot sa lugar, tulos na isinerbisyo sa iya ang mandamento de aresto pirmado kan Marso 31, 2019 na ang pagini sa kasong pagsuhay sa RA 7610 o child abuse na may piyansang abot sa 200,000 pesos para sa sayang paramentras na libertad. Nakatala ni ibalik sa sayang court of origin ngani ng pagod ang kasong isasangat kontra sa iya. Ipinagproponer na ang pirang mga lakdang kan Department of Interior and Local Government Albay para sa epektibong maipatog ang AO number 39 on imposition of mandated price ceilings on rice sa probinsya kan Albay. Sigon kay DILG Program Manager Conifer Dicodia, Local Government Operations Officer 4 o 5, naliwat na pagka sa aktibo kanal may Price Coordinating Council ang rolling stores sa pagtataonin suporta sa subsidy sa mga retailers nin bagas pagtangro nin utang para sa mga paraom asin pagpapautob kang continuous monitoring sa pagpipresyo kan bagas sa probinsya. Sinabi pa ni Kodya na mabugtak nin Consumer Complaint Desk sa probinsya na pagkasundoan kang Gobernador Kanalbay na si Edsel Gricolagman. Sigon sa Gobernador, tatawan namanin poder ang Provincial Legal Office sa propistong desk. Ining kaminar naman ni Kodya ang lokal na gobyerno na palansaw na asin isa pinal ang sendang action plan asin sendang pagbilog din task force na magiging formal na acting body kan APCC. Presente nang pinagtatabangan o nakikipagtabangan Albay Provincial Health Office sa Provincial Veterinary Office ngani namas mapapusog pa ang libreng anti-rabies vaccination sa mga tama na ayam as in ikos. Ini makalis na makapagrehistro ang probinsya ng apat na nagadan huli po sa hilang na rabies. Sigon kay PHO Head Dr. Estela Senet, kadaklan sa mga biktima nakagatin ayam alagad daima nagpatudok din bakuna. Importante kaya na matudukan tulos din bakuna kontra sa rabies ang nakagat din ayam maski padaing nahiling na naman nalugad o gasgas o nakon nawalat ang liwoy kan hayop. Sigon kay Senate, may mga insidente kaya na minaabot sa bulan o taon antes may lingan nin sintomas na may infection palan kan rabies. Mientras tanto inako man kay ni na napundo ang pre-vaccination ninda kan magkapandemya alagad gunyan mas ihirit na sa probinsya na mapakusog ang pagbakuna sa ayam asin sa ikos. Ultimong detalyes kan mga bareta sa lado lokal nakakuana ang nasa 467 na beneficiaryo kan special program for the employment of student o SPES sa Albay kan sendang sweldo hali sa Provincial Treasurer's Office. Kada saro sa senda nagresibinin 11,379 para sa 20 aldaw na sendang pagtrabaho na may daily rate na 568 na nangyari ni sa paagi kan Department of Labor and Employment asin kan lokal na gobyerno sa pagkikipagtabangan kan Provincial Cooperative Enterprise and Manpower Development Office asin ang Public Employment Service Office o PESO Albay. Sigon kay PESO Chief Eli Salting, ang mga nakaresibinin payout ipinagdesignar magtrabaho sa sendang barangay magibonin
magtrabaho katabang ang mga barangay kapitan. Sisimbagon kandoli albay ang 40% na sweldo sa napiling sanggatos na space beneficiaries. Hali sapat o 467 na nakalista. Nakaresibimanin 6,870 na kantidad din sweldo hali sa PGA. Mientras tanto, 4,509 hali naman sa Dole Bicol. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ako po si Ginarin V. De La Cruz, taga Barangay 56, Taysan Resettlement Site. Ako po ay nagpapasalamat ng marami sa Ang Probinsyano Party List dahil sa kanilang tulong at malasakit na ibinibigay para sa aming mga estudyanteng nais ipagpatuloy ang pag-aaral sa kabila ng hirap ng buhay. Ang handog niyo pong tulong pinansyal ay malaking bagay na po para sa aking pag-aaral. Hindi ko po sasayangin ang pagkakataong ibinigay niyo sa akin at mas pagbubutihan ko pa ang aking pag-aaral. Maraming salamat po sa inyo at habang buhay ko po itong tatandaan. Sana po ay marami pa kayong matulungang mga kabataan at magsilbing daan para makamit ang aming mga pangarap. Boosted ka na ba? Pwede nang makuhaan sa inyong bivalent COVID-19 booster vaccine shots sa pinakarining rural health units as in mga ospital. Ang bivalent COVID-19 vaccine na patunayang mas epektibo laban sa orihinal na COVID-19 strain as in Omicron variant. Ano pang pigahalat mo? Magpa-booster na! Sa booster, siguradong Pinas lakas! Paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Basta sangla, dun ako sa mataas ang appraisal sa Alahas Commerce. Ay ako Mars, dun ako sa mababa ang interest rates pupunta. Pwede ang pareho. Sa Palawan Pawn Shop, win-win kayo. Kaya ipalawan mo na. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para sa bado na kabloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing.
Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bat Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bat Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang nga to the max. Star Wax, ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Wax. Kitang nga to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Sa iba pang detalyes kan mga bareta sa lado lokal o nasyonal matapos makalusot ang picture kan unggoy, luminusot man ngunyan ang ladawan ni Bart Simpson sa nagparehistro sa SIM card registration. Dahil digday pinagpwesto kang Presidential Anti-Organized Crime Commission sa mga telecommunications companies ang pagkakaigwanin pagpit na verification para digday. Sigon kay Upaw Undersecretary Gilbert Cruz, inidailan sa naglalapang problema kanasyon sa scamming asin saro ang sinasabing kapalakpakan kan telcos delang sa kulang ng security features sa nagparehistro kan SIM. Kay basa sinabi ni Cruz ang pagpaparehistro ng cartoon karakter na si Bart Simpson. Inakseptar kaya kan telco ang sa indang telco o ang sendang picture. Nagpagiramdam si Cruz sa publiko na maging maingat asin sunodon and know your client rule para daina mabiktima. Pirang nasyon pa ang nagpahayag ng intensyon para sa pagkokondusir ng Joint Patrol sa West Philippine Sea. Inang sinabi ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Browner Jr. Para kay Browner, ang interest kanibang nasyon ang sarong magayon na indikasyon para sa Pilipinas na makapag-like-minded nations na nagsuporta sa rule-based international order para masyerto ang seguridad sa Indo-Pacific region. Tinabi ni US Indo-Pacific Command Commander Admiral John Aquilino na ang US asin Pilipinas ang nagkondusir kan sedang inot na Joint Patrols asin nangyari ni kan September 4. Tinabi ni Admiral Aquilino, magpapadagos ang Joint Patrol nga na masyerto na may mamantenir ang freedom of the seas at sin freedom of airspace nga nagabos na mga nasyon ang matamasa ang katrangkilohan asin kauswagan sa nasyon. Dahil nang lalauman, nakasunod pang fuel subsidy para sa transport sector sundo matapos ang taon na ini. Igon kay LTFRB Technical Division Chief Joel Bulano, 3 bilyon pesos sa naban ang tagama kang gobyerno ngon na taon para sa fuel subsidy asin dahin ang dagdag na pondo para digdi
Kung magiramdong man na ulang ang pananaon ng fuel subsidy na dapat kan Agosto pa dahil taday tulos na kompleto ang mga dokumentos para may luwas kan Department of Budget and Management ang nasabi ng pondo. Ang fuel subsidy itinao kanahin siya sa mga operators and drivers nga na makatabang por medyo kan pagalintoto sa presyo kan mga produktong petrolyo. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. 31 minutos makalampas po ang alas 7. Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Halika sama na, doon tayo magkikita-kita. Piling mo sasaya, sa bilihing abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Yo, what's up? Like and share. Like this and share. www.facebook.com/onefm.ph. Facebook.com/onefm.ph. Okay. Facebook.com/onefm.ph. You're only one. We live to learn new things, so stay in school. We'll be here to keep it cool. We are your only 1FM. 1FM. This is your only 1FM. Your only one. One lang yan.
1FM. Mula umaga hanggang gabi, sa music at mga programa di pa huhuli. Kahit saan, kahit kailan, ang mga DJs ay the best, talagang pinakikinggan. Wow, wow, pag binubuksan ko na ang radio, ikaw ang hanap ko. One lang yan. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. Oh yeah. One lang yan. 1FM, you're only one. Nakakaaliw talaga pag pinapakinggan ka. Ano man ang mood ko, madali kong masakyan. Mga trip mong di nakakasawa. Mismo! Ikaw ay palaging nandyan. Umaraw man o umulan, kaibigan sa tawanan, kantahan, makabuluhang kwentuhan. One lang yan! Pag binubuksan ko na ang radio, ikaw ang hanap ko. One lang yan. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. Oh yeah. One lang yan. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. You're only one. One lang yan. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. Sa detalyas kan mga bareta pa sa lado nasyonal, nakakuan Commission on Elections ng dagdag na pondo para sa 2023 barangay asin sanggunian kabataan elections o BSKE. Ini ang sinabi ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel sa 2024 budget deliberation kan COMELEC. Rason ni Pimentel Chairman o rason ni COMELEC Chairman George Garcia nagdakol ang registered voters dahil haloy na ipinag-uktaba ang BSKE kaya dapat daw nadagdagan ang bilang kan mga presinto electoral boards asin pati na ang ballot boxes. Kung susumahon uminabot sa 11 billion ang pondo para sa 2023 barangay asin sanggunian kabataan elections. Inanunsyo po kang Philippine National Police na nagbugtak na sa red category para sa 27 areas and an election concerned o kan election concerned sa maabot na 2023 barangay sanggunian kabataan elections. Ang mga lugar na pula ang kategorya ang pinagtutubudan na may mga insidente na may relasyon sa eleksyon sa ultimong duwang botohan asin may matinding armadong patanid sa mga lokal na grupo kan terorista. Sigon kay PNP Directorate for Operations Police Brigadier General Leo Francisco na day mababa sa 4,085 na lugar ang nasa yellow category, 232 naman nasa orange category. Nagsayo maini na aramon ang 27 lugar na nasa red category. Alagad sinabing dakol ang nasa Mindanao. Dahil pamandaw na isumitir kang PNP ang finalized list para sa mga election hotspots dahil pinagalat panindan findings kang Philippine Coast Guard as in Armed Forces of the Philippines o AFP. Arestado po ang anom na akusado sa pagkawara kan mga sabongero sigon kay Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda
Ang nasabing sospek ang arestar sa syudad kan Paranaque. Pinanginutan kan mga membro kang Criminal Investigations and Detections Group ang pagrestar sa mga sospek na pinagbistong si Jolie Patidugan, Carlo Sabala, Virgilio Bayog, Roberto Matiliano Jr., John Ray Consolacion asin Claire Cordelia. Napagaraman o naaraman ang kinamumugtakan kan mga sospek sosog naman sa sarong informant kung saan halos 2 bulan ang giniburindang pre o ang pag-surveillance. Ang mga suspect gabo security officers kan Manila Arena na sinagatan ng kasong 6 counts of kidnapping asin sa serious illegal detention kan Enero 2022 kan mga partidos kan nawawara na mga sagbungero na pinagbistong sinda Jan Cloud Inunog, Rondel Cristorum, Mark Joseph Velasco, Ruel Gomez, magtugang na sina James Bakay, Astin Marlon Bakay. Isinangat man ang kasong 6 counts of kidnapping as in serious illegal detentions sa Department of Justice Marso 18, 2022. Enero 2023 man, sinangatan kan DOJ ang kaso sa mga suspect sa Manila Regional Trial Court. Nagsaangat man ang CIDG nin si Blag na kaso ng kidnapping, serious illegal detention sa pagkawara kan online sabong master agent na si Ricardo Lasico na sinabi na dinukot kan Agosto 30, 2021 sa San Pablo, Laguna. Nakalis na bulan, iniatras kan pirang pamilya ang kaso na ikinadismaya ini kan pirang partidos kan mga biktima. Nakatalaan na makaresibi ng 6 million an informant siring kan ipangako kang gobyerno. Magramdaman tulong dating polis ang imbelto sa pagdukot sa isabong agent na si Richard Lasco ang nagsuko na. Oy, pasalamatan to na ang sumuya ng mga sponsors. Digdi po sa Piña Francia Coverage 2023, Dr. Maria Los Tabuina Makasinag, President Bicol College, Draga Albay, Engineer Virgilio Eduarte, DPWH Region 5, Willie & Sons Corporation, Rizal Street, Legazpi City, Mrs. Marisa Amados, Police General Luis Tremondo Obienque, Regional Director PNP Bicol, Honorable Ray Bragais, Board Member, 1st District of Albay, Engineer Warren Azotea, District Engineer, DPWH 2nd District Engineering Office, GRB Calibration Center, Lapu-Lapu Street, Legazpi City, Mr. and Mrs. Popoy and Marlene Balmes, Miss Sheila Nas, City Agriculturist, City Agriculture Office, Lacandola Drive, Gogon, Legazpi City. Sa mga detalyes pa kan mga baretang nasyonal, dahil makakatindir si Presidente Marcos sa United Nations General Assembly 78th session nagigibohon sa New York City, USA. Kinonpirma rin ni Philippine Ambassador to US Jose Manuel Romualdez. Sinabi kay ni na imbes na ang Presidente irepresentar na sa naman na siya ni Department of Foreign Affairs Enrique Manalo. Kaya ba sa matindir sinda Environment Secretary Maria Antonia Yolo Loizaga, Health Secretary Teddy Herbosa, National Economic Development Authority Undersecretary Rosemary Idilion, Special Envoy of the President to UNICEF Monica Luis Preto Teodoro, representante ka Department of Finance, Local Executives, hali sa League of Cities kan Nasyon. Apira sa pagripaso sa international issues, nag-organisar si Enrique ng Ministerial Roundtable sa Migration, Environment as in Climate Change sa Asia Pacific Region September 30. Panginot na ripason digdi ang climate change kung saan gigibon ini sa maabot na Setyembre 19. Apira sa pagripaso kan mga international issues, nag-organisar man si Enrique o sa iba pang mga bareta ipinaglalawan bilang pagsasayang ng kwarta. Kanda publiko ang ginibong proyektong seawall duman sa Lingayen Gulf. Sigon kay Benmali Mayor Pet Merera III, bilang dating district engineer kang Quezon City, may nailingining sala sa gingibong na proyekto kan Department of Public Works and Highways. Dahil ini papasar sa iya dahil garo daing mangyayaring plano sa nasabi ng proyekto. Hapot pa kan alkalde sa nasabing ahinsya kon pinagadalan ninda ini ang nasabi ng proyekto. Dagdag kan alkalde, useless ang design asin da inipapasar sa iya dahil mahiling kon sain mabulos ang tubig na hali sa kanal na iyo ang magduduman sa salog. Pangapunan kay ni na iko-konsiderar naman ang interest kan mga namamanuan lalo na ang mga apektado kan nasabi ng
proyekto. Minsay pa kan alkalde ang ipinagpapautob na proyekto anday makakapotihir sa mga residente asin pagrugaring sa nasabing lugar. Kinontraman kan mga parasira ang konstruksyon kan seawall sa Lingayen Gulf dahil sa pagandam ninda na mawaranin hanap buhay. Sigon kay Remy Gonzales, na mamayos sa mga parasira sa Banuan kan Lingayen, 30 taon na ining nakaistar sa lugar, asin aram na kon ano ang metatabang sa senda, partikular sa saindang hanap buhay. Malidipisilan daw ang mga kapwa parauma na parasira na magdoong kon idadagos ang sabi ng proyekto. Basta sangla, dun ako sa mataas ang appraisal sa Alahas ko Mars. Ay ako Mars, dun ako sa mababa ang interest rates pupunta. Pwede ang pareho. Sa Palawan Pawn Shop, win-win kayo. Kaya ipalawan mo na. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. We live to learn new things. So stay in school. We'll be here to keep it cool. We are your only 1FM. 1FM. Bareta kita sa Lado National Paman Giraray, pinaglalaoman magpapautob din panibagong serye nin all price increase sa susunod na semana sigon sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero. Sosog sa 4-day trading kan September 11 sundo 14, pinaglalaoman magkakaiguan in aumento sa presyo kang gasolina sa 1.15 per liter, 1.35 per liter sa diesel, 1.70 pesos sa kerosene o gas. Inan ikasampulong sunod na semana na paglangkaw sa presyo kang gasolina, ika-11 naman sa presyo kang diesel asin kan kerosene. Sigon kay Assistant Director Romero, ang pinagkakarkulong paghiro sa presyo kan petroleum products ang pinagtatakod sa mas sa maigpit pang supply outlook dahil sa voluntaryong pagtapyas kan production kan Saudi asin Russia, supply disruption sa Libya dahil sa hurricane asin crude inventory withdrawals sa US. Nakatalan inunsyo naman kan kampanya ng petrolyo ang opisyal na presyo kan petroleum products sa aldaw kan Lunes. Ipapautob naman ini sa aldaw nin Martes. Nakonpiskar kan mga tauhan kan Bureau of Customs ang milyon-milyon na kantidad nin smuggled na bagas na nakatambak sa sarong warehouse sa Zamboanga City. Ini matapos gibuhon kanahinsyan sa indang operasyon asin nagtambad sa senda ang 42,186 na smuggled na jasmine fragrant rice sa barangay San Jose, Guso sa nasabi ng syudad. Naging katuwang kan BOC ang nasabing raid akan Coast Guard Intelligence Group, Southwestern Mindanao Task Force, Aduana, asin Marine Battalion Landing Team 2. Bitmin tindaan sa rong letter of authority na pinag-issue mismo ni Customs Commissioner Benvenido Rubio. Sa report, nakarsibi ang sa indang ahinsya nin tip na igwanin smuggled na bagas sa nasabing warehouse kaya tulos sindang nagkondusir nin operasyon. Naisumitir naman ang dokumentos asin ka nagpabistong representative kan warehouse alagad matapos na maraman ang mga inikan otoridad, nagluwas na day nag-agi sa sanitary in situ o phytosanitary import clearance hali sa Bureau of Plant Industry. Sigon kay Customs Commissioner Rubio, ang siring na operasyon bilang pagsunod sa orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na bukodon ang mga hoarders asin illegal importers din bagas sa Pilipinas. Ibinulgar kan Department of Foreign Affairs na sundo sa ngunyan dahil pang naresibi na anuman na compensation alis employer ang walat na partidos kan na-rape, linigis, sinulo asin ginada na overseas Filipino workers na si Jolie Biranara. Sigon kay DFA Undersecretary Eduardo de Vega, gabos nako ang benepisyo kang pamilya ni Ranara ang naghali sa gobyerno kang Pilipinas kay banaan mga tabang na ipinaabot kan Department of Migrant Workers OFWs. Sondo sa presente, pinaghanap pa kang pamilya ni Ranara ang moral damages
na dapat itao kan employer kay ni dahilan sa karumaldumal na pagkadan sa biktima. Mientras tanto, dagdag ni De Vega na sangunyan pinagalat panindan pinal na desisyon dapit sa kasong ini dahil digdi nakapalaman kon pira ang kaipo na bayadan damages kan mga akusado sa pamilya kan biktima. Kon magiramdom ni tulan ng 15 taon na pagkapreso ang suspek sa pagkadan kay Ranara na aki kan sa iyang lalaogan na mga amo sa Kuwait. Doon ini kang korte din 30 daw para magsangat na pilar sa nasabing hatol sa Court of First Instance. Magramdaman na tuparan ang sulok na bangkay ni Ranara sa sarong desierto kaninero na napagaraman man kan otoridad na nirip na bado siya kan 17 anyos na suspek sa nasabi ng krimen. Listen online. Tune in anywhere in the Philippines and all around the world. www.onefm.ph 1fm.ph Okay. 1fm.ph You're only one. DWRL International News. Dakol po na flights ang nakansilar ula-ulang sa Gatwick Airport sa United Kingdom. Ini matapos na magkaigwa ni kakulangan kan air traffic controllers. Maabot sa 22 na flight cancellations ang nailista dahilan sa nasabing aberya. Naghagad din dispensa ang aeropuerto sa mga pasahero na apektado kanasabi ng problema. DWRL Sports News. Magkokondusir Lincoln Up Games ang Gilas Pilipinas kontra sa Korean Basketball League sa League team na LG Seekers. Gibulan na ensayo sa Ronaldao bagong formal na pagbukas kan Asian Games September 23 sa China. Hinabi ni Gilas Pilipinas sa interim coach sa Team Cone, magiging bukas sa publiko na sabing Tune Up Games. Si rin daw kang ginibong Kanuwebes binuksan dinda sa publiko ang ensayo ka national basketball team sa publiko. Magpupo ng Gilas Pilipinas sa Asian na makakampang Anbarin sa ika-osapit sa 26 kan bulan na ini. Magiramdom ang inuwas na ni Cone ang Final 12 kung saan kay ba si Stanley Pringle bilang pang 13 in kaso magkaigwanit injury ang sarong player. DWRL Showbiz Bareta. Madalagan bilang Vice Presidente kan Taiwan ang 60 anyos na veteran ng aktres na si Tammy Lai. Pinili siya kan bilyoneryong si Terry Go na maging running mate sa eleksyon na gigibon sa bulan po ni Enero. Dakol na namamanuan kan Taiwan na nakikig dahilan sa kawaraning karanasan na magserbi sa publiko ng aktres. Si Go na founder kan iPhone maker na Foxconn ang madalagan bilang independent. Sinabi ni Go na si Lai ang sarong sikat na all-around writer as in spiritual mentor na dapat sa nasabi ng posisyon. Aminado po si Lai na diit ang karaman niya sa politika pero preparado niyang itao ang gabos na makakaya para tabangan ang namamanuan kan Taiwan. Digdi na po nagtatapos ang pagkatudyabo kan mga istorya kan Bareta sa DWRL Bareta alas 7 aldaw na po tabi kita kunyanin Sabado, pizza 16 sa bulan po ng Setyembre 2023, Alwin Dobolel sa endong tagapagbareta. Yan ang katripunan kantarakulang istorya kat aldaw sa DWRL Headline. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sa
tiyaga. Kitang nag-ugat sa puon kan mayon, Legazpi urugunan gayon. Syudad kan sa kong puso, urabot ning pagkamuko, ngunyan budaan maabot sa aga, kita kabos ang mabiro, kita na may kusuko, kabos kita Legazpi, Legazpi, Legazpi ngunya. Tangakan sarili ang gawian bugali, nasa pagpagaba, paguswat, pagabos, kitaan banwaan, managkabulukos, yan ang puon kakabos. Syudad kan sa kong puso, urabot ning pagkamuko, ngunyan budaan maabot sa aga, kakabos ang mabiro, kita na may kusuko, kabos kita Legazpi, Legazpi, Legazpi. You're listening to DWGO 88.3 1FM. You're only 1FM. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Aktibong miyembros ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, alas 8 ng umaga. Ito ay commercial tungkol sa commercials. Nagtataka ba kayo kung bakit 99.9% lang ang germs na napapatay ng alkohol? Hindi dahil may pasaway na germ na ayaw mamatay. May code on responsible advertising na gumagabay sa lahat ng advertisers. Bawat claim binubusisi para sa ikabubuti ng Filipino consumer. Kapag di totoo, no go. May standards kami. Kaya may Ad Standards Council. Learn more at asc.com.ph. Si Mommy at si Washing Machine, bilib
sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para sa bado na kabloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya, White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days. Oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. You're only one. 88.3. You're only 1 FM. 1 FM. You're only 1 FM. 1 lang yan. 1 lang yan. 1 FM. You're only 1 FM. 1 lang yan. 1 lang yan. One lang yan. www.1fm.ph.
Alright, so balik ako digdi sa programa po. Igwara kita nin 6 minutos. Makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Ini po ang programang sa tama sa pangaran ni Sir Diego. Digdi po sa programa. Ako na muna ang sendong makakaiba ng digdi. Ngunyan sa programa. Ano po ang satuyang kuan? Istorya ngunyan na pagkaaga. Sabi digdi po ang justice system dadigdi sa Pilipinas parang for sale na. Iyo man ang kadali. Kung sisay so mga ma-influensyang tao, kung sisay ang mga ma-influensyang tao, iyo po ang mas napapaboran. Sabi nga ni po tabi, justice delayed, justice denied. Iyo po, iyo na yan ang kuwan ngunyan. Tangani na dengay masup gati deny didirid tani gusto. Ta kasi sabi ko nga ni sendo po ang punto po tabi digdingon yan kung papaano ta po itatanos yung mga sala na ginigibo kan satuya na mga opisyales kan gobyerno sala na magiginibo kan kasi aram nindo ngunyan po puwerte an palaspagas lalo na kan Commission on Elections baka kuha na ngunyan presyo da akan buhay na orig 110 per kilo. Barato na so orig ngunyan. Barato na so kilo kan orig daw. 240 na sa nagadang kilo kan karne nin orig ngunyan, 250 to 40. Hindi ko lang kay padingdante, taday ko na araman presyo. Kung 110 per kilo kan orig ngunyan, dapat yung karne dapat mga 200 na sana or 220. Ano? Yun na po yan. Arababa na. 180 pa da. Garuso waiting sa Albay palaog sana. Dai, ang waiting sa Albay, panggastos yan sa 2025. Tapos so ibakaan, panggastos mo niya na barangay election. Kay puhanin da po tabing tumipunin tao. Tumipunin tao po. Tangani na igwasindang lidere sa masunod. Kaya lang so, ang problema digdita kon kinuamo nga ni po tabing mga kapitan, mga kandidato po, tapos mga kagawad, yaon sa imo. Ang problema sa nasan, kung ibuburol saman sa na po ang kwarta, yung baga, sabi nga ni po tabi, pirdi ka gana. Barang dama, no? Pirdi gana. Anong gustong sabihin? Tinawanan ka kan congressman, tinawanan ka nin 300,000 na kapital sa eleksyon, ibabakal nin boto, ang gagastoson mga 150 sana kabanga. So 150 sa kuya man nga yata kung di ba na kumanggana, di at least igwa kong kwarta. Yan ang pinapod na pierdigana. Di ba? Pierdigana. Tamaski sabihon ta po tabi na grabe ko niya ng pag-porsigir kan Commission on Elections. No? Grabe ang porsigir ninda pag-porsigir kan Commission on Elections. Tangani da po na
madakop ining mga nagbabakal nin boto. Dahil man po ako nagtutubod kay ni. Basta-basta. Ta kasi, question mark nga ni po tabi kung paano mo ubuso niyan po tabi. Halos gabos naman na barangay pag nag-eleksyon po. Halos gabos na barangay nagluluwas po ang kwarta. Sabi ko sa inyo, dahil man pwede dahil kanin pirak di ba? Igwa nga ni akong mga nakaulay, ang sabi po, nataman niya magasto ako, na 2 taon man sa nang yan turumi. Magastos nga ako, dapat kaya, dit sana, kung magastos man nga ako, sumay bawian. O takon 2 years na po tabi talagang makapot, 2 years ka sana po tabing makapot sa imong pwesto bilang barangay kapitan tabi or barangay kagawad, lugi kanoy. Malulugi kanoy Halimbawa, 10,000 so sweldo sa 2 taon, pira sanaan. Sa 2 taon po tabi, igwa kanin 240, 10,000, so 10, 100, so 2 taon, o 24 Gs, o 24, 240,000. Tapos guminastos ka po tabi nin 500,000 sa barangay. O tapag 10,000 na honorarium, an botante kayan po tabi, at least siguro mga 1,000 plus O nanaukang 1,000 o 500 sa 1,000 na botante o 500,000 baga. Dahil mo mababawi. O kaya sabi kan iba, dahil ko man yan mababawi dyan. Dahil ko ngayon mababawi, kaya nga kuha na sana ako. Ibaga, ano ba yun? Pag dahil ngayon mababawi, kabanga sana. Pagkabanga sana, ang boto bukang kabaga man. 1/2. 1/2. Tabatan tawong yan. Kadaklan po tabi, nagtataram. Aging pagbuhay man sa anang aging paghanap buhay ngaya yan Nata ngaya tada ita, ano ba yun? Deta ngaya, apurbitsaran. Matindi, ali? Mga matindihon po. Aging paghanap, nata tada ita aprobitsaran. Iyo po yan ang sinasabi kan sa tuyang mga kabarangay. Iyon sinatarami. Pagday ka nga, di sorry. Paano man nga kaming maboto pagday ka? Paano man nga kita makaboto pagday? Iyan po ang tinataram. Pero maraot ko ta baga. Maraot baga ko ta nata, din na palang kita maburoto kung ining kwarta. Siring na palan po tabi kayang kaatian sistema sistema ta po tabi kan proseso kan eleksyon tadigdi sa Pilipinas. Siyempre, so mga kandidato po, siyan magugustong magastos ka rin 200,000 o 100,000 po tabi, makagawad ka sana. O, dyan nga ni sa Barangay Taysan i-model tadig di sa Barangay Taysan de Gaspi. Ang botante po is almost mga 7,000. 7,000. Sa Mananggatos, gura 7,000. Di dagdakulat na baga? Kumuha ka sana po nin 4,000 na botante. Kumuha kang 4,000 na botante. 4,000 na mga botante po. Actually, ano ini? Diba? Sa Mananggatos, that is 400,000
Kagawad. 100,000 Kagawad. 100,000. Saka pa doon. Tapos, sa bagay san pira ang kagawad, 15,000 gayo dan bot an kan, 15,000 ang honorarium. Daro dakula na baga diyan sa lugar na yan. Ang kapitan kung da ikanin pira ito, ay paki nasarahan kong maray gayo Darwin so pinto. Baka kon may mag-apod. Iyo, nasarahan kong maray so pinto eh. Tamaluyaan sinyal ko digdi sa laog. Anong yang sinyal? Signal. Maluyaan signal ko digdi sa laog. Sige. Alat ko na ta ayosong ko na ini. Yan. Ibaga, 400,000 na gastos mo. Tapos 2 taon ka sana magduduwa-duwa. Masakit talaga yan eh. Masakit talaga yan. Sabi nga ni Potabi, deda pwede na gumastos din siring kadakula. Pero kung di ka man magastos din garuman sana yan an election pa baga po mas matindi pa sa bulang ali. An election actually mas matindi pa po sa bulang nata. Nata po. Pag ang bulang kumpiraan di ka man magastos nin 100,000. 100,000 po na kapitalon mo sa bulang. Aluyon nila maubos kung di balas ka o kung buinas ka. Automatic yan. Sa alam nag-abot pans ka bangang milyon kung buinas ka. Di ba? Sa eleksyon, kung 2 taon sana, nagastos kang 200,000, pirdi ka. Pirdi pa nga ni. Tapos, na yung pasigurado, 2. Pirdi ka sa kwarta. Dahil ka pa nakasiguro po, tabi, duman sa, ano ba yun? Namanggagana ka. O saka. Sige sa mga tao. Iyo baga, ang eleksyon da po, iyo ang pinaka magastos na ano ba yon? Bisyo. Bisyo po na pinakamagastos. Saka orog na kon sa city ka or sa munisipyo ka, milyon-milyon ang gagastoson mo, di ba? Milyon po ang sa imong gagastoson pag siringkaan. Kaya nga sabi ko sa Endo, medyo may problema talaga kita pag-abot sa siring ka na bagay. May problema kita pag-abot sa siring ka na bagay. Yung man sana yan ang pinaka-importante eh. Pinaka-importante po tabi na dapat niya tong gibuhon ganyan. Okay? Sige. 20 minutos na makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Alat ko na igwa pa kita digdi. Na kaipuhan na ilaog. Madali sana ha. Magbabalik po tabi ang programang ini. Taod-taod lang. Joey, kuya na si Kong Joey. Kong Joey Salceda. Ang idulukan masa. Dainang iba Joey Salceda. Padagas ang pagatod ni serbisyo asin pagpadapa. Sagapos na Albayano. Kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idulukan masa. Joey, Salceda. Dako nang nagibuhan padagos pan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong. Malalao man taiyan si Kong. Joey! Boosted ka na ba? Pwede nang makuhaan sa inyong bivalent COVID-19 booster vaccine shots sa pinakarining rural health units as in mga ospital. Ang bivalent COVID-19 vaccine na patunayang mas epektibo laban sa orihinal na COVID-19 strain as in Omicron variant. Ano pang pigahalat mo? Magpa-booster na!
Sa booster, siguradong Pinas lakas. Paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Basta sangla, dun ako sa mataas ang appraisal sa Alahas Commerce. Ay ako Mars, dun ako sa mababa ang interest rates pupunta. Pwede ang pareho. Sa Palawan Pawn Shop, win-win kayo. Kaya ipalawan mo na. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong gumagabloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat-Con, bangong gumagabloom. Charm Fat-Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Labanan pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado.
Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Alright, so balik ako digdi sa programa. Guwan na kita nin 27 minutos po makalampas an alas 8 ni na pagkaaga. Antabayanan man po an samuyang coverage at yan na hapon ha. Sa ano yan? Digdi po sa Piña Francia Fluvial Procession po at yan na hapon. Antabayanan man yan. Digdi po sa Satuya. Sige. Dakol-dakol kayo ng tao duman sa kwan-kwan dyan ano ini? Sige. Pigkuan ko muna. Yun ang pahit. Anyway. Duman sa Abra sa Abra may binadil na naman po tabi na abogada, Attorney Maria Sanita Liulia Gonzales Alzate. Grabe, alam ba unang pangarang kayo ni? Attorney Maria Sanita Liulia Gonzales Alzate sa Barangay Sutton sa Banggid Abra. Sige. Binig nagkauta po tabi nin komendasyon sa Judicia sa Kuwait si ang probinsyano Party List Representative Alfred de los Santos sa iya po tabing House Bill Numbers 4060-6055 OFW Abuse Prevention Act. Tawan doon po tabi na dakulan matatabang kaining bill na ini ay ining long ini tangani po tabi na matawananin dalan asin hostisya yung nagkagarada ng mga OFWs na inabuso duman. Kasabay digdi po tabi, sabi ni Congressman Apid, iyo po ang pagtataunin hostisya kay Ranara, naginadan po tabi kan aki kan among 17 anyos na nasintinsya na po tabi, nasintinsya na po nin 17 years, ay nin 15 years in prison. Iyo mananggad kaipuhan talaga kaipuhan po talaga na masintinsyahan ng mga yan sa sendang kinibong sala. Alright. So sa paagi kay ni gayod mapaaram naman ako paaram naman kay Dako Darwin. Si Sir Diego po masunod digdi sa programa. Alright. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 31 minutos na po. Makalampas ang alas 7 nin pagkaaga. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo,
kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. 1 FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. 1 FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. 1 FM. 1 FM. Your only 1 FM. Persepsyon kan tao medyo magian. Dahil ni problema. Ang problema digdi so mga kandidato na nag-aasa sa kwarta na gumana. Na kung dahil sinda tumao, dahil talaga sinda buburutuhan. Iwinan makulog ang payo so mga kandidatong arungkaan. Pero sa mga kandidatong magtao lalo na may kwalifikasyon, maray ang persepsyon, maski na magtumagana, tranquilo ini sa inda, pabor ini sa inda. Nadain ng barakalan. But at the end of the day, ako nagtutubod, sangunyam pa, sana, disganado nan ang mga kandidato magbabago na ki-perception man. You will be thinking what to do. Pero sabi ko, dahil kang lusot digdi. Because, you can never, dahil man pwedeng dahil kamata o kibaluta sa pagtao mong kwarta. Kung dahil tumao kang baluta, maalingawang ka. Tinaw mo sa kwarta.